Cuma digegelan lauk. Ihus. Tep, oi. Tep layar. Aduh. Gigil. Aduh. Aduh, ya Allah. Coba dia kanan lauk nih, oi. Aduh, ampun. Gusti nu agung. Tep. Sing sabar Ele ya. challenge. Lagi dia kanan lauk nih. Enggak sanjat ya, bisa beak. Kali dua, oi, mawar, oi. Mawar. Aduh, ampun. Hatur nuhun. Aja yang dia kanan